Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Тугъанты Иринӕ йӕ уарзон куыстӕн балӕвар кодта 10 азӕй фылдӕр. Кусы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы. Адӕмы цардмӕ вӕллайгӕйӕ хӕссы ӕнцонвадаты мадзӕлттӕ. Бирӕ адӕмӕн баххуыс кодта сӕ кӕлӕддзаг цӕрӕнуӕттӕ ногтӕй раивынмӕ. Мӕздӕджы Уӕлахизы парк дӕр йӕ фӕрцы рамбылдта проекты ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Йӕ куыстыл ӕнувыд адӕймаг Тугъанты Иринӕйы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Йӕ куысты фӕндаг Тугъанты Иринӕ райдыдта экономистӕй бынӕттон администрацийы. Уӕд 2000 азы каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты адӕмты хсӕн ахастдзинӕдты факультет. Афӕдзы фӕстӕ йӕ снысан кодтой Мӕздӕджы фӕндаггон хӕдзарады разамонӕгӕй. Сылгоймаг сӕтты, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы ӕнцон кусын кӕй нӕу, фӕлӕ адӕмы цардыл хорзырдӕм ахадын Иринӕйӕн у царды йӕ сӕйраг нысан. Довольных по результатам всегда очень. Афтӕ рауайы ӕмӕ разӕй чи баззайы, уыдон бирӕ нӕ вӕййынц. Ӕз та алы хъуыддагыл дӕр зӕрдиагӕй архайын. Мӕ куыст уарзын, уымӕн ӕмӕ хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ уынын, нӕ къухы бирӕ кӕй бафтыд. Ӕхсӕнадон бынӕттӕ саив кодтам, цӕрджытӕн баххуыс кодтам сӕ кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕ ногтӕй раивынӕй. Уый федералон программӕты ӕххуысӕй, ӕнӕ уыдонӕй нын уыйас нӕ бантыстаид. Ӕмӕ мӕнӕ ног ӕнтыст, Уӕлахизы парчы проект рамбылдта проектты ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Иринӕйы схорзӕхджын кодта республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майрӕн. Фӕуӕлахиз уӕвыны тыххӕй сылгоймаг спайда кодта ӕппӕт гӕнӕнтӕй дӕр. Мы проводили Сарӕзтам социокультурон иртӕстытӕ, ома интервью цӕрджыты хсӕн. Афтӕмӕй сын базыдтам сӕ фӕнд. Проект кӕй фӕуӕлахиз, уымӕн стыр ахъаз фӕцис йӕ техникон цӕттӕдзинад дӕр. Текст хорз фыст уыд, алы къӕдзыджы онг дӕр раст, афтӕ къамис дӕр хуыздӕр бамбарынц, цы зӕгъинаг сын дӕ, уый. Действительно трудоголик. Ӕцӕгӕй дӕр куыстуарзон адӕймаг у Иринӕ. Райсомӕй изӕрмӕ ис куысты. Курдиатимӕ йӕм чи рбацӕуы, уыдонӕй ӕппӕтӕн дӕр рӕстӕг ссары. Йӕ зӕрдӕргъӕвд фӕллойы тыххӕй уӕлахиз аккаг у. Уӕлахизы парк конкурсы бацархайынмӕ хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. У ӕппӕты стырдӕр улӕфӕн бынат Мӕздӕджы, стӕй цӕрджытӕн дӕр уарзон. Йӕ цалцӕгӕн рахай кодтой грант 70 милуан сомы. Афӕдзы кӕронмӕ йӕм зылд фӕуыдзысты. Ам аразынц ног къахвӕндӕгтӕ, бадӕн бынӕттӕ, рухс. Сцена будет там открыта. Парчы уыдзӕн сценӕ, йӕ алыварс бандӕттӕ, сӕ сӕрӕмбӕрзт, аив ӕмӕ рӕсугъд, уымӕй уӕлдай кафе, шахматтон клуб, теннис. Пляжы цур дӕр сараздзыстӕм аууон бынат. Куыстытӕ цӕуынц ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ хынцгӕйӕ. Ӕрвылаз горӕты ӕнцонвадат царды проектты ерысты равзарынц 160 уӕлахиздзауы, ныр се хсӕн Мӕздӕг дӕр. Уый та йӕ куыст зӕрдӕргъӕвдӕй чи кӕны, ахӕм адӕмы фӕрцы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.